siyakhumbula kwixesha elingaphambili koba yakhiwe laa tempile kwakusakhiwa izibingelelo phandle xa kuzawula kumulo kwesi sibingelelo. ooAbraham babesebenzisa loo nkonzo kodwa njengoba maxesha ahamba uthixo wathi makakhelwe indlu wathi ke ngoku yonke into ndizawuyenzela apha ukubonisa ke ngokuba iphelile le nkonzo ave uYesu Kristu inguye ngoku obethelelwe phi emnqamlezweni kwaphalala elakhe igazi iphelile ngoku leya yegusha nebhokhwe asiqhuba kunye ngexesha elinye le yegazi likaYesu Kristu kunye nale yantoni nale yamadini ebhokhwe idini elenzekayo ngoku lezombani uYesu Kristu. So ke uThixo njengoba nangoko wathi xa ethetha umthetho wakhe kwabakhona iqondiso ebonakalayo ukuba uThixo ngoku uthetha ngokwakhe kuthiwa wathi awugqiba ukutsho nganika umhlaba kwamnyama kwakunika komhlaba aqandeka amawa aqandeka amangcwaba bavuka abantu abathile emangcwabeni kuthiwa bangena apha esixekweni umqondiso wokubonisa into yoba iphelile inkonzo yamadini egusha. Xa ufunda kangoku phaya kwincwadi yesithilelo isahluko seshumi elinanye okanye phambi kwaleyo uthi uJohane xa ekazela abafundi bakhe xa bebona uYesu athi nantsi imbona kaThixo ethwala isisu sentoni isono sentlaba la ibonisa ukuthi lifikile ngoku ixesha lokuba igazi ibe lelikaYesu Kristu eliphalayo. Igazi lebhokhwe lalilungele mna igazi lebhokhwe enye lalilungele uba ugosini igazi lebhokhwe enye lalilungele ubrother Kanani kodwa igazi likaYesu Kristu lilungelele lonke bonke abantu abathi bakholwe kuye bathengiswa ngelo gazi likabani likaYesu Kristu laphala leKhalvari kodwa lisasebenza namhlanje bonke abantu abakholwayo ukuba loo nto yenzeka uYesu Kristu bayasindiswa ngelo ntoni ngelo gazi. Kodwa ndifuna ukunitsalela emva ndiqonde into yoba ayizange igqithe le nto njengoba thina sicingwa yegqithayo yathintelwa kwenye icala kuba ngexesha bakhonzayo benikela ngebhokhwe ingcwele ebaboniswe yona yeyaphi yasezulwini kodwa ke ngoku mayenziwe phi apha emhlabeni yandiyapho mayenziwe nasemhlabeni njengoba isenziwa ezulwini wababonisa ingcwele yenziwa kuloo mhlaba kodwa la kuphela ixesha lakho wabaxelela uba liphelile eli xesha ngoku siza kujonga ezulwini kuthiwa kangoku ke uYesu Kristu kwavule itempile kaThixo phaa emazwitini kwincwadi yesithilelo 11 sifunda ivesi ye-19 khona masive uba ithini yavula itempile kaThixo emazulwini yabonakala ikeya yomnqophisi endithe kanye kule keya kule tempile lapha kwakhotoni ikeya ngoku kwitempile esezulwini kubonakala ntoni ikeya yomnqophisi kaThixo kuba le yayilapha yayenziwe ngokwanesokwephi wale yasezulwini eyona yokwenyani yeyiphi yile yasezulwini kwaqala yona kuza kugqibela kwahloli kwayona. Etempileni yakhe kwabakho imibambo lezandi udumo nelidumo lomhlaba nesithotho wabonisa ukuthi ngoku uYesu Kristu uzawungena ngoku kule keya xa sisiya kwincwadi yamaHebhere sifunda khona isahluko sethoba kwincwadi yamaHebhere sifunda ivesi ye-24 ithi le vesi kuba uKristu kangenanga kweyona ngcwele inokwenziwa ngezandla engumfundiselo weyenyaniso lo
kuyo kunyuselwa bayamadini yayingumphuziselo weyenjani weyenyaniso kodwa ke ngoku uyesu kristu abe ngoku egqibile ukuthi ugqityiwe kulo mhlaba wenyuka wabhekaphi ezulwini eyawungena ngoku kweyona ngcwele ungena kuwo amazulu ngokwawo ukuba abonakale ngoku ebusweni bukathixo ngenxa yethu yabonakala ebusweni bukabani bukathixo ngenxa yethu isahluko sesibhozo ilivesi yokuqala yakaloku eyana intloko kwezi zinto zithethwayo yile sinomngelo lomthunji othe wahlala phantsi ngasekunene kwetroni yobukhulu emazulwini ongumbusi wengcwele nowomnuka wenyaniso owamiswa inkosi awamiswa mntu kuba wonke umlungelo umiselwa ukuba sisondeze iminikelo kwanamadini ekuthe ngenxa yoko kwafuna ukuba naye lo abe nento ayisondeza angena naye phaya engcweleni njengoba bethe umlungeleni apha emhlabeni wabe uze nethole noba imani uze nalo nto uze nayo athathe igazi lakho angene nalo phi engcweleni kuthiwa ke yengcwele yenziwe ngezandla zabantu ngoku ungene ezulwini ngokwayo kwingcwele eyenziwe ngubani nguthixo konje naye kwafuneka kubekho into ayithini ayisondeza kwafuneka